Yn niwedd Hydref y llynedd y penderfynwyd ffurfio cwmni peirianneg llun gan Lewis a Wyn Roberts. Bu Wyn, sy'n gweithio ar gyfrifiadur newydd cwmni Sain ar hyn o bryd, yn dilyn cwrs computers yn Lerpwl cyn dychwelyd yn ôl i Lŷn. Ac roedd Lewis ei frawd wedi bod yng Nghaergrawnt yn arbenigo mewn peirianneg cyn gwneud doethuriaeth mewn datblygu cyfrifiadur a fedrai gynnal profion effeithiolrwydd ar beiriannau diesel gwaith a wnaeth gyda chymorth grant oddi wrth British Leyland. Ar hyn o bryd mae Lewis yn rhaglennu cyfrifyddion i Rothschilds yn Llundain, ond yn gobeithio muno a Wyn yn gofian, fel y bydd y gwaith y cwmni'n datblygu a chynyddu. Anelu gynorthwyo cwmnïau bychan yma i'r cwmni. Ac wrth fwydo'r rhaglen i gompiwter Sain, mae Wyn yn rhoi cyfieithiad Cymraeg i mewn, fel mae Cymraeg fydd iaith y compiwter wrth weithio wedyn i Sain. Yn lle mae'r holl wybodaeth wedi cael ei chadw wedyn ta? Wel, mae gwybodaeth i gyd yn cael ei storio ar be maen nhw'n alw yn floppy disks yw blatin bach. Debyg i record mewn ffordd? Ia, hollol, yn fath yn union dweud be stwff magnetaidd yn nhw. Ac mae noddion wedi cael ei storio ar hwn i gyd. Os o'ch chi hwnna'n ôl i mewn rwan, dwi'n credu bod y rhaglen yn barod i ddangos i ni safle cyfrifon rhai o bobl sy'n delio â chwmni Sain. Iawn. Gawn ni weld hynny allan, digwydd. Pentian un ymlaen, ia. Hugh Jones ydi un o gyfarwyddwyr Sain, a fo fi'n egluro wrtha i am y compiwter newydd. Wel, mae gennym ni lot fawr o waith rheolaidd, waith papur rheolaidd sydd yn cymryd lot fawr o amser ar y funud gan yr gwahanol bersonau sydd yn gweithio hefo ni. Danfon cyfrifon allan i'r siope bob mis ar anfonebau am faint o recordiau maen nhw wedi cael. Ac un o'r jobsys mwyaf sydd gennym ni, bob 6 mis, da ni'n gorfod anfon allan i ryw 6 neu 700 o wahanol artistiaid, cantorion core a chyfansoddwyr, wybodaeth am faint o recordiau gyda'i caneuon nhw o'i perfformiadau nhw arnyn nhw sydd wedi gwerthu yn ystod y 6 mis a danfon hyn a hyn o arian iddyn nhw, hyn a hyn o geiniogau am bob copi sydd wedi mynd a mae hwnnw'n waith ofnadwy ynde. Wedyn mae'r cyfrifiadur wrth gwrs mynd i wneud pethau fel hyn i ni'n llawer iawn cynt. Da chi wedi bod yn cyfieithu yr iaith safonol yma sydd yn y cyfrifiadur, fel bod y cyfrifiadur rwan yn siarad yn Gymraeg. O hwnnw waith calad? Na, waith difyr iawn, dweud y gwir. Mae un o'r pethau yma, os ewch chi at y cwmnïau mawr, maen nhw'n gweld bob math o broblemau. Ond mae cwmni peirianneg llun fan hyn a ni'n cydweithio, da ni yn gwneud y gwaith cyfieithu, dewis y termau, a dipyn o gêm yma yna, di cael y termau yn yr un nifer o lythrenau ac sydd yn yr rhaglen wreiddiol. Wedyn, maen nhw wedyn yn mynd i fol y cyfrifiadur ac i fol y rhaglen ac yn rhoi'r geiriau newydd yma fewn fel bod y sgrin yn dangos nhw'n Gymraeg ar cael ei argraffu wedyn yn Gymraeg. Mae busnes cymhleth iawn i mi, dwi wedi bod yma drwy'r bora, dwi'n dall dim amdano fe eto. Fydd eich gweithwyr chi medru ddefnyddio fo? O, mae gweithwyr Sain yn bobl o frych yn. Dwi'n siŵr na ddim problem o gwbl. Mater o arfer ydi o. Proses newydd, ond chydig o ddyddiau fydd un fel sy'n wedi bod yn neud o rioed.